Hoy te mostramos una caminata por el Cerro Centinela, en la comuna de San Rosendo. Acá podrás obtener una de las mejores vistas panorámicas del río Biobío y llegar hasta el famoso columpio de los deseos. Este panorama se puede lograr incluso si no tienes auto. Para llegar, nosotros viajamos en el biotren, desde la estación Concepción hasta San Rosendo. Al llegar a la estación, subes por esta escalera y caminas derecho por la calle Balmaceda. Luego doblas por la calle Esmeralda en dirección hacia el Cerro Centinela. En un momento, esta calle se desvía, pero uno debe seguir cerro arriba por la calle denominada Camino al Cementerio. En la parte donde se encuentra este memorial, hay que tomar el camino de tierra que te llevará a la cima del cerro donde se ubica el columpio. La vista es fantástica y cuando está despejado, incluso puedes ver la cordillera de los Andes. Y por supuesto, el río Biobío en todo su esplendor. No puedes dejar de visitarlo. Esperamos que les haya gustado. Chau, chau.